ไม่ต้องเกรงใจก You ฎ were หมายก็ต้องเป็นกฎหมาย ท่านพ่อ ท่านหมื่นขอรับ ท่านหมื่น ท่านหมื่นหยุดนะขอรับ ท่านหมื่น ท่านหมื่นขอรับ He really did just stand there and wait for them to see him, though, didn't he? He didn't just like maybe try to sneak away. Dumbass. I want them to catch him, but that was stupid. He really just stood there and waited for them to see him. What a dick. Hello, my name is Rin. Today I'm watching episode 10 of Memoir of Rati. Episode 9 was kind of sweet but super sad at the same time. Like at the beginning, both couples had their happy moments, and then towards the end, both of them so not happy, so not cute. Okay, so Rati and G were just kind of living in the moment. They were trying to live in the moment because Rati has to leave in 2 months, but they don't want to really think about it. So they're just kind of, you know, enjoying themselves. And it was Rati's birthday. His father sent him a ring that his mother left to him. And he said, your mother wanted you to have this, but if you want to give it to somebody that you love, we'd be happy about that as well. And the moment T heard that Rati could give the ring to someone he loved, he was like, hey, maybe for me. It was so cute. But he didn't give it to him straight away, and they kind of were just living cutely and being nice and sweet with one another. And they went and got their portrait done, and they had a little party at T's stepmother's house with his little brother, who's really getting into the French translation and stuff like that. Like he's doing a lot better than most of the people in the actual class that Rati's teaching at the school. Rati's kind of only teaching him like after school in his free time kind of thing, but he's doing really well. And Rati told the dad, and he invited him to the party. Well, it wasn't really a party, it was kind of just like a little dinner type thing, or lunch or whatever it was. He did go, and it seemed like he was there's a big moth in here. Anyway, go away. Anyway, he went, and everybody was kind of shocked to see him, but they were all having a really nice time. And then grandma saw one of the maids bringing more food over to the house, and she was like, where are you going with that? And the maid was like, oh, I'm bringing it to the little house. And she stormed in, and T's stepmom kind of, I've never seen anyone bow that low before. She got right down into the floor and face touching the floor. And the woman was like, come back to the house now, blah, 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 blah. So the father went back, and, you know, grandma was like, how long have you known about Rati and T? And he was like, huh? I don't know if he really is oblivious or if he's pretending he doesn't know. But T walked in, and he was like, if you want to ask someone questions, ask me. I won't lie. And, you know, she was basically like, you're going to get married to this woman, and if you don't, then father's mistress and the child are going to get kicked out of the house, and blah, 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 blah. She wants to kick them out of the house because he went to see them. Like, this woman is mean. She's mean. And when she went to go see Rati, as much as I think everything she said was true, you know, like she was saying how, you know, people came to their country before, like, you know, talking about war, and then when war came, the people left, and the Thai people had to kind of struggle to survive. And, you know, she doesn't want anybody to ruin her reputation, her family's reputation, or her grandson. All true things, all valid points, but she wants him to ruin his life by marrying somebody he doesn't love. So as much as she's very speaking the truth,
I still don't agree with her methods of what she wants to do to, I don't know, keep her family going or whatever. I don't agree with anything she's saying. So when Rati was talking to T, I thought he was going to be like, oh, your grandma said, so I'm going to leave. But he actually said, no, we're going to fight for one another. And I don't know if he means just for the 2 months he's there or if he's planning to stay longer. I don't know what's going to happen. But they exchange rings and, you know, things seem to be kind of maybe. I want things to work out with the two of them, obviously. So I'm thinking the only option they have may be for T to leave and go with Rati to France. It would probably be better for him in the long run because if Rati stays there, they're still going to be like criticized and judged and all of those things. Whereas maybe in France they'll have a little bit more freedom. And Mek and Detch, like Mek is like his hearing is still recovering, but he can only kind of hear like the further away you go, the less he's able to hear you kind of thing. And you know, Detch is trying to help him out and be there for him and just be by his side and take care of him and things like that. And when his father went to see him at work and he wasn't there, he went looking for him, beating up all the maids and yelling at people and being all mean. And he found a note that Mek gave to Detch and went to his workplace and was like, what did you do to my son? Like, bro. And then he starts kicking him and hitting him. I was like, why does this man always resort to violence? Like, bro, sit down, you angry little man. Why are you so hateful? Jesus. So, him and his little henchman beat the crap out of this poor guy who didn't do anything wrong. And he lost his job. And we know he's struggling to make money. And he's like trying to put distance between him and Detch. And I think he's doing that to protect Detch. I think obviously, you know, he wants to keep himself safe as well. But I feel like he'd more go out of his way to protect Detch than any. He doesn't want this man to do anything to his son. He doesn't know what he's capable of, or at least that's what I think, anyways. So yeah, I feel like he's trying to protect the person he loves, from falling into ruin because that's probably what he thinks will happen if the two of them stay together. Because he doesn't really have much to offer, and Ditch comes from a very noble family, so yeah. Anyway, I'm scared for all of these remaining episodes. I'm scared to watch them because I just don't know what's gonna happen, and I don't want like bad things. And the preview for this episode did not look good. Looks like Grandma's gonna catch Ratty and T, and the wedding is gonna go ahead, or at least to a point anyway, where the bride and the groom are gonna meet, and yeah, Ditch's dad is gonna try and kill Mek. So I'm not happy. So yeah, let's go. รอดนพเก้าหากลูกตักนำไปมอบให้กับคนที่ลูกรักพ่อก็ยินดีอย่างยิ่งใครคือคนที่โชคดีคนนั้นเราจะยังไปถ่ายกันได้เหมือนเดิมไหมถ้าฉันบอกว่าฉันชอบเองมึงขโมยกับลูกเนี่ยไอ้เมฆคนชั้นต่ำอย่างมึงอย่ามายุ่งกับลูกกูฉันจะไม่ยอมให้หลานชายและตระกูลวิสุทธ์ของฉันเสียหายย่อยยับเพราะเธอ Hello? His grandma got someone spied on him. Oh, โยแก้วนึงครับ Could you be more obvious, sir? I mean...
Luckily, Mr. T ain't stupid. He knows you're watching him. สมเบื้องหน่อยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยแล้วขี่ยังไงแล้วขี่ยังไง he's ขี่มายังไง he's made a run for it. I guarantee you, he's gone. แล้วขี่มายังไงแล้วไปกินขนมเบื้องไปไหนไปไหน Good lad. ดรติ พี่คิดถึงน้องเหลือเกิน เสด็จย่าให้คนคอยตามพี่ตลอด จะเจอน้องช่างยากลำบากเหลือเกิน ต้องคอยระวังตัวทุกฝีก้าว น้องเข้าใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่นใด เวลาที่เหลือนับต่อจากนี้ น้องจะใช้มันกับพี่ให้ดีที่สุด พี่ก็เช่นกัน พี่ก็จะใช้เวลาร่วมกับน้องให้ดีที่สุด I would leave. I would be so happy to leave with Rati. I would only miss the little brother and the stepmom if I was T. I'm not sticking around for grandma or my dad because they're both rubbish. No offense to the dad, but he's spineless and can't do nothing for himself. He can't do nothing for T either. I'm leaving. Get on the next boat to France with Rati. I am not sticking around. Is he still allowed to go to school? วันนี้เป็นวันปัดฉิม มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว Yes. นะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ หากมีสิ่งใดที่กระผมบกพร่อง หรือว่าร่วงเกินก็ผมต้องขออภัย และน้อมรับคำติชมไว้ณที่นี้ด้วยนะขอรับกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่กระผมสอนไป จะเกิดประโยชน์แก่ทุกท่าน และสยามประเทศต่อไป วันนี้กระผมอยากให้ทุกท่านสบายๆ มีปัญหาสงสัย หรือว่าข้อปัญหาใดๆ ได้โปรดถามไทยกับผม เชิญตามสบายขอรับ ท่านครูจะกลับฝรั่งเศสเมื่อใด อีก 20 วันข้างหน้าขอรับ 20 days? In the previous episode, it was only 2 months. It's quite a lot of time has gone by then. สวัสดีค่ะ จองไว้หรือเปล่าคะเชิญเลยค่ะ No, the chaperones, if you can call them that. พวกพี่จะไปนั่งที่โต๊ะกับพวกเราใช่หรือไม่ เชิญตามสบายเจ้าค่ะ พี่ออกไปรอข้างนอกก่อนนะ ฉันจะรีบกลับไปเรียนพระองค์หญิงพวกคุณชายทีและคุณหญิงพามาที่ร้านอาหารนี่จริง และตรงเวลา ไป จริงเหรอ ใช่พบผู้หญิงในดวงใจ He ดีใจด้วย speaks นะ merci Thai now. Good for him. Oh, she's smiling. Wait, hold on. Is she with the French dude? คลายกล้ามเนื้อหน้าหน่อยค่ะพิธี Oh, you guys, she's on their side. Ah, she's with the French man. นี่ฟอร์ยองค่ะ คนรักของพาเอง Yes, girl. You better get you อย่า some of บอก that นะ French ว่า man. สิ่งที่นายชอบก็คือหญิงพา ใช่ ผมหัดพูดภาษาชาวสยามเพราะผู้หญิงคนนี้ Oh, yes. Get เจอ it. กันวันลอยกระทง กระทงคุณพาชนกระทงของผม ตกหลุมลำ ล่มค่ะ ล่ม ล่ม เพราะฉะนั้นพี่ทีไม่ต้องถึงฟอร์ยองกับคุณรตินะคะ Oh, yes. I love her. I'm so happy she's a good guy. You guys. พูดอะไรอ่ะ ใครหึงใคร ไม่มี ก็ได้ครับ Now I feel really sorry for her because she's obviously got this man that she actually really likes. And she still has to pretend to be with T because grandma and her daddy and all that. Oh gosh. This is ruining. This is 4 lives are being ruined right now because of this forced
marriage that grandma wants to do. Like, Lady Pa doesn't want to marry your grandson, woman. Leave her alone. Okay, she's found herself a nice, strapping young man, on her own, and you know, her and T are doing just fine being friends, but grandma's gonna force them to marry. Ugh. หึงก็หึงครับ หิวแล้ว หิว หิว ค่ะ หิว เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าค่ะ เชิญครับ This is nice. You guys are on a double date. Oh, this is cute. Risky, but so cute. I'm actually kind of glad that these people are more than happy to take risks for the ones they love. It's dangerous, but look at them. All smiles. So happy Lady Pa is not an enemy. ดาวคนคู่ กลุ่มดาวเจมินายคือกลุ่มนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขยับศีรษะมาใกล้ๆพี่สิ จะได้เห็น ดวงสีเหลืองกับดวงสีขาวนี้คือหัว ส่วนนี่ก็แขน แล้วก็ตัว แล้วก็ขา ใช่จริงด้วย เป็นดาวสำคัญของนักเดินเรือโรมันในอดีตนะเขาจะอธิษฐานขอพร ก่อนออกเดินทาง ให้การเดินทางสำเร็จราบรื่น ขอให้เราสองคนเดินทางถึงเป้าหมายที่หวังไว้ด้วยกันนะครับ พิธี สมพรนะครับ พิธี Oh my god. This one. Go away. เมื่อคืนหลังจากที่ทานข้าวพ่อทีหายไปไหน None of your business. อย่าคิดว่าย่าไม่รู้นะ สิ่งที่เสด็จย่าได้ยินมา ถูกต้องแล้วครับ หลานไปพบกับใครมา ท่านเสนาบดีครับ มีข้าราชการในกระทรวงติฉินนินทารับหลังหลาน บอกว่าไปถึงปลัดกระทรวง แลครูบาอาจารย์ แต่กลับมีบ่าวไพร่มาคอยเฝ้าตลอดเวลาเหมือนเช่นเด็กน้อย ท่านเสนาบดีมีความเป็นห่วง ไม่อยากให้หลานถูกหัวเราะเยาะจนเสื่อมเสียไปจนถึงตระกูลวิสุทธ์แต่หลานยืนยันไปแล้วนะครับ ว่าเสด็จย่ารัก และเป็นห่วงหลานอย่างมาก และหลานไม่ได้สนใจคำคนครับ มันคือผู้ใด ย่าจะไปเอาเรื่องมัน กล้าดีเยี่ยงไรมาหัวเราะเยาะหลานชายย่า ช่างมาเถอะครับเสด็จย่า อย่าใส่ใจไปเลย ไม่ได้ แล้วเสด็จย่าจะไปเอาเรื่องคนทั้งกระทรวง หรือทั้งมหาวิทยาลัยได้อย่างไรครับ ใช่ครับ คนทั้งกระทรวงธรรมการ และน่าจะลามไปถึงกระทรวงอื่นๆด้วยเช่นกัน อย่าใส่ใจไปเลยครับ ข่าวลือเสียหายหลานชินแล้ว หลานขอตัวก่อนนะครับ Oh
Go away. Shoo, shoo, shoo. จริงหรือครับกระหม่อมจะช่วยรักษาหูของกระผมจริงๆหรือครับ นี่ Oh. เองเห็นข้าเป็นคนชอบพูดปดเรื่องไง เออไม่ใช่นะขอรับกระผมเพียงแค่ไม่คิดว่ากระผมจะมีบุญถึงเพียงนี้ครับ ท่านปู่เป็นคนใจดีพ่อฉันกราบเรียนท่านปู่ว่าเองเป็นคนดีไฟดี ท่านปู่ก็เลยเมตตา งั้นกระผมขอถามกระหม่อมได้ไหมครับ เพราะไอ้หลานคนเนี้ยมันหัวทึบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และพอเองมาทำให้มันมาอ่านหนังสือ และมันก็อยากทำงานนู่นนี่ แสดงว่าเองต้องมีดีข้าจะไม่ช่วยได้ยังไง แต่กระผมเป็นแค่ไพ่นะครับ มันก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ คนไฟดีเนี่ยเขาไม่ย่ำอยู่กับที่หรอก ขอบคุณนะขอรับ เป็นบุญของกุรีคนนี้อย่างหาที่สุดไม่ได้ขอรับ เองอย่าทำให้ท่านปู่ผิดหวังเชียวนะ แกพาไอ้กุลีนี้เข้ามาในบ้านทำไมเนี่ย Oh God. ฮะ มันมาฟ้องอะไรท่านพ่ออีก มันไม่ได้มาฟ้อง มันเอาเรื่องดีมาบอกถ้าหากแล้วว่าไอ้เจ้าเดชเนี่ยมันจะลาออกจากงาน ฮะ เดี๋ยวนี้แกทำอะไรแกไม่บอกพ่อเลยเหรอ Why would he tell you anything, you scum? แล้วมันบอกฉันไม่ได้เหรอ ไอ้เจ้าเดชอะมันบอกมันกับสหายของมันอะจะไปสอบเป็นนักแปลภาษาเร็วๆนี้แหละ มันก็เลยเอาไอ้เจ้าเนี่ยมาอยู่ที่บ้านจะได้ช่วยกันอ่านหนังสือ จะได้ทำนู่นทำนี่ได้ เองสองคนตัดสินใจหรือยังว่าจะไปเป็นนักแปลภาษาของกระทรวง หรือว่าจะไปเป็นนักหนังสือพิมพ์หน้าตาเองยังกังวลอยู่ ไม่ต้องกังวลเลย เรื่องนี้ข้าช่วยได้ ขอบคุณกระหม่อมมากๆนะขอรับ I feel sorry for T because I just realized his father, nice as he is, and you know, seems to not be like too problematic, but he doesn't have any kind of like strength in him, no resolve, can't stand up to his mother, does whatever he's told, kind of doesn't stick up for his kid, right? And then he has also the grandma who is forcing him to marry and being just not nice, right? But then you have Detch, who doesn't have the best father, very violent, very angry, aggressive man. But his grandfather seems to be so loving and caring and wanting to help and, you know, just nice. So he still has some sense of love and affection in his home, even though his dad's rubbish. It makes me feel even more sorry for T because he like, I don't know how, when his mom passed away, I can't remember if they mentioned that or not. But I just feel sorry for him. Like, he just kind of grew up in this cold environment. Like, I feel like he maybe had to raise himself a little bit, you know? Like, and now he's just trying to stand up for himself and be who he is. And it's hard for him to do so. But at least Detch has a little bit of support from his grandpa. His dad can do one for all I care, but grandpa is solid. Okay, I don't know how he's gonna feel if he finds out that they're, you know, boyfriends or whatever. But for now, he's over here wanting to help. So good for him. Good for you, sir. Aww. Okay, you're just angry for no reason. Jesus. โอ้โหพี่ทีทำไมคุณดูดีทำหน้าทานแบบนี้ล่ะครับ
คุณฤดีทำเองกับมือเลยนะ พวกนี้คือขนมมงคล 9 ชนิด โบราณเชื่อว่าถ้ากินแล้วเนี่ย Nice จะมีโช spread คดี และมอบโชคลาภให้กับชีวิตด้วย Mm. แล้วน้องต้องเริ่มจากไหนก่อนดีครับ ตามใจน้องเลย อันนี้ก่อนนะ สั่งน้ำตาลปี๊บใช่ไหมขอรับ Oh God. Run. วันนี้มึงต้องตายไอ้กุลี Help him. ใครเป็นอะไรพิธี พิธี This is the first time they're gonna meet. I've just realized Meg hasn't met Rati or T. Ah. Ew. Do you see him? Yes, yes. You call him out, little fucker. ในเมฆเป็นยังไงบ้าง Or have they met and I just forgot? Maybe they have. I don't remember them meeting. ในเมฆ Oh, wake up. Mm. ฟื้นแล้ว คุณพระท่านครู ไอ้เมฆขอบคุณคุณพระกับท่านครูมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณพระกับท่านครู กับผมคงตายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเลย ปลอดภัยก็ดีแล้วนะ ในเมฆ It's a big deal, กระผม Rati. สัญญานะครับ กระผมจะตอบแทนบุญคุณคุณพระกับท่านครู อย่างดีที่สุดเลยครับ ไอ้เมฆเอ็งเป็นยังไงบ้าง ใครทำอะไรเองอะนี่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันให้ ใครทำอะไรเองนี่บอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเดชนี่ขนาดข้าหูไม่ดีนะ ข้ายังหนวกหูเองเลย โอ้ยก็เองชอบพูดไปเรื่อยตลอด ข้าไม่เป็นไรแล้ว ข้าได้คุณพระกับท่านครูมาช่วย ท่านครู คุณพระ ขอบคุณนะขอรับ แล้วรู้ตัวคนร้ายหรือยังขอรับ Yo, daddy. Tell him it was his daddy. Tell him. Make him go home and tell his grandpa. Maybe the dad will get cut off and sent away. Doubtful, but จะว่าไปก็สงสารในเมฆ I can dream. มีหมื่นเดชดูแลอยู่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก ไม่รู้ไปมีเรื่องกับใคร ถึงได้โกรธแค้นกันขนาด กล้าทำร้ายกันหน้าศาลเจ้าพ่อไม้มั่นขนาดเนี้ย Tell him. คุณชายรุต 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 เมื่อไหร่จะเลิกชิงชังคนอย่างพวกเราสักที This time it actually wasn't about you. I mean, it was about the gays, but not you gays in particular. Who is he about to get told off? เชิญนั่งสิท่านหมื่น Oh, yes, Prince. Listen! When the prince gets all official, I'm here for it. Ah, scrumptious. พยานบุคคลและพยานหลักฐานแน่นหนาขนาดนี้ ท่านหมื่นยังจะปฏิเสธอีกหรือขอรับ ไม่ใช่เรื่องของแก ท่านหมื่นสำรวมด้วย ดีได้ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะไม่เล่าเรื่องตัวเองบ้างล่ะว่าวันนั้นน่ะหลวงรัตติไปทำอะไรลับๆล่อๆอยู่กับคุณชายที ที่หน้าศาลเจ้าพ่อไม้มัน
ศาลเจ้าพ่อไม้มั่นเป็นสถานที่ที่ใครไปขอพรก็ได้ การที่คุณพากับผมไปขอพรที่นั่น มันผิดตรงไหนหรือขอรับกระผม2 คนไม่ได้แอบไปทำร้ายใคร เหมือนที่ท่านหมื่นสั่งให้ลูกน้องไปทำร้ายนายเมฆแบบนี้ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ลุงรติกล่าวอ้างไม่เป็นความจริง ถ้าท่านหมื่นยังปฏิเสธเสียงแข็งเช่นนี้กระผมก็มีความกังวลใจ เหตุด้วยท่านหมื่นเป็นข้าราชการระดับสูง อาจใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่มิชอบไปทำร้ายใครได้อีก และนายเมฆก็คงไม่ใช่คนสุดท้าย ลุงรติไม่กล่าวหากันแรงไปหน่อยเหรอกล่าวหาฉันแบบเนี้ยก็เหมือนว่าคนทั้งวังสุริยกร ลืมไปแล้วเหรอว่าแม่บุญธรรมของลุงรติก็คือคนจากวังสุริยกร Whatever. แต่กระผมกับท่านหมื่นเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เพราะฉะนั้นผมไม่มีความจำเป็นใดๆต้องเกรงใจท่านหมื่นอีกต่อไป Ooh, slap right in the face. เรื่องทั้งหมดที่กระผมแจ้งพระองค์ชายไป แล้วแต่พระองค์ชายจะพิจารณาตามสมควรกระหม่อม Ooh, you see what happens when you push people too ผมไม่ได้ far? ทำทั้งนั้นน่ะนี่คือความสัตย์จริง ฉันได้ข้อมูลจากทั้ง2 ฝั่งแล้ว จากนี้ไป ฉันจะตั้งเรื่องสอบวินัยฆ่าโทษกับท่านหมื่นเสียใหม่ ทั้งเรื่องก่อเหตุทำร้ายหลวงรติต่อหน้าธารกำนัน และซ่องสุมรุมทำร้ายประชาชนอย่างซ่องโจร โทษขังคุก ปลดยศปราบประจาน ซึ่งจักเห็นผลไม่เกินไปจากนี้ Ooh. Wait, hold on. Prison. Public shaming. Oh, shame him publicly. Shame his ass publicly. Everything he's been accused of, he did. In front of witnesses. Mm-hmm. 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 This is what I'm saying. You shouldn't push people to the edge. That man pushed Rati to the point where he just said, you and I are not related. I don't feel obligated to speak up for you no more. Because Rati really, like, back in the day, like 3 or 4 episodes ago, Rati was really willing to say, oh, you know, don't punish him, until T talked him into it and was like, he needs to be punished or he'll keep doing it, right? Even the prince was like, he needs to be punished. And this man keeps attacking Rati in front of other officials, slapped him, okay, went to his house, abused Rati's mother because he couldn't, and tried to publicly shame Rati by dragging his mother, who was a servant, in public to be like, oh, look, this is his mom. He comes from nothing. But couldn't do that because she ran away. Okay, and when he was looking for his son in the previous episode, he went home and he beat the slaves. Well, servants, let's not call them slaves. He beat them because he couldn't find, he didn't know where Dutch was. This man keeps doing horrible things. Let's never forget the time when T went to go talk to him and he bumped into one of the other maids and he was about to clock her in the head with a silver tray. This man is violent and he's awful. So yeah, put him in prison, demote him, and publicly shame him. He doesn't deserve any good things. No good things for him. He's evil. Evil, evil. Shame, shame, shame. So I hope he gets what's coming to him. Why is he in T's house right now? Is he here to see Grandma? Are they gonna conspire together? I don't like this. Oh God. พระองค์หญิงที่กระหม่อมมาขอพบพระองค์หญิงเป็นการด่วนเพราะมีเรื่องของประหลัดทูลฉลองมาแจ้งพระองค์หญิงกระหม่อม Wow. Bro, why can't you just quit while you're ahead? It's gonna make things worse for yourself. Look at him with a smug smile. พวกกระผมทำตามหน้าที่ขอรับจำเป็นต้องควบคุมท่านหมื่นไปเดี๋ยวนี้ขอรับ ก็ทำตามหน้าที่ไปก็แล้วกัน ไม่ต้องเกรงใจก You ฎ were- หมายก็ต้องเป็นกฎหมาย ท่านพ่อ ท่านหมื่นขอรับท่านหมื่นหยุดนะขอรับท่านหมื่นขอรับ He really did just stand there and wait for them to see him though, didn't he? He didn't just like maybe try to sneak away. Dumbass. I want them to catch him, but that was stupid. He really just stood there and waited for them to see him. What a dick.
Oh, my poor baby. I'm sorry. Oh, y'all, I thought that was this right here. I thought that was someone's crock. I was like, nope, that's not in the right timeline. But I think it's like a, I don't know what it is, but it's not a shoe. It is not a modern day shoe.ท่านหมื่นตื่นขอรับ ท่านหมื่น ไอ้หมายฉันตกใจหมด เช็ดน้ำลายก่อนเถิดขอรับ ใครเฝ้าใครกันแน่ล่ะนี่ คุณชายฝากข้าวต้มหมูมาให้ขอรับ ขอบใจมาก ทางการรู้ตัวคนร้ายหรือยัง รู้ตัวแล้วขอรับ คนที่ฟันไอ้เมฆคือคนของท่านหมื่นรุตและพีพัฒน์ขอรับ ฉันขอโทษแทนพ่อฉันด้วยนะ Don't apologize for that, man. เองจะขอโทษข้าทำไม เองไม่ได้เป็นคนทำข้าซะหน่อย แต่ท่านหมื่นรุตและพีพัฒน์หนีการจับกุมไปได้ กระผมคิดว่าถ้าในเมฆยังอยู่ที่นี่ จะไม่ปลอดภัยนะขอรับ หนี หนี ฉันรู้จักนิสัยพ่อฉันดี เราต้องหนี แล้วเองจะหนีไปไหนเล่า Where's his mother's land? He worked so hard to get that back. Where is that? Can't he go there? เอกสารที่ต้องพิจารณาวันนี้ทั้งหมดขอรับ ขอบใจ ยามบ่ายมีประชุมจัดตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับกระทรวงวังนะขอรับ เสด็จย่า ย่าไปหารือกับท่านเสนาบดีเรื่องวันแต่งงาน ตกลงว่าจะเลื่อนเป็นต้นเดือนเลย เพราะว่าฤกษ์ดีที่สุด Why isn't Lady Pa calling this off? Like, girl, you have a man. Is she scared of what her dad's gonna do to her as แล้ว well? วันนี้หนูพาเนี่ยก็เอารายชื่อผู้ใหญ่ที่จะเชิญฝ่ายเธอเนี่ยมาปรึกษากับเรา Huh? Lady จา Pa? กวันพรุ่งนี้หลานกับหนูพาเนี่ยต้องไปเชิญแขกผู้ใหญ่ทุกท่านให้ครบทั้งสองฝ่ายเลยนะ ไอ้หมายมาบอกว่าพรุ่งนี้คุณพามาไม่ได้ขอรับ Why are they at Rati's grandpa's house? หลานชายคนโตของตระกูลวิสุทธ์กับลูกสาวคนเดียวของท่านเสนาบดีกระทรวงธรรมการ
นี่จะแต่งงานกันเหรอเหมาะสมกันจริงๆเพราะองค์หญิงนี่โชคดีจริงๆ หากท่านชายพอมีเวลาไปร่วมงาน อ๋อ กราบเรียนเชิญนะคะ They're แต่ inviting him to the ถ้า wedding. เกิดว่าไม่สะดวก ต้องไปสิพ่อทีกับนุภาแต่งงานกันเนี่ยจะไม่ไปได้ยังไงแล้ว Oh God. These two. นี่มันกี่วันเข้าไปแล้ววะ ไม่รู้อ่ะ มันเจ็บเอ้ย ไอ้ไม้ลมอะไรหอบเองมาวะ ข้าเอาหยวกกล้วยมาให้ เอาไปทำแกง เอาไปทำแกงกิน อ๋อขอบน้ำใจเองนะ ข้าจะเอาไปแกงให้อร่อยเลย กินเยอะๆล่ะ ข้าไปก่อนนะ So now he's ไปดี following มาดีเอง T's guy. นี่จ้ะค่ะ บ่ายสี่พรุ่งนี้พี่จะส่งคนไปรับหน้าบ้านพักนะครับ มาให้ได้หนาพิธี พิธี น้องรติ พี่คิดถึงน้องเหลือเกิน กว่าจะได้เจอ พิธีเหนื่อยไหมครับ จะเหนื่อยยากสักแค่ไหนพี่ก็ยอม ขอแค่ได้ใช้เวลาร่วมกับน้อง แล้วอีกเมื่อไรเราจะได้มีวันเวลาด้วยกันเช่นนี้อีก วันเวลาของเราสองคน ช่างเหลือน้อยลงทุกที สิ่งใดยังไม่เกิดขึ้น และยังมาไม่ถึง น้องอย่าได้คิดกังวลไปเลย เรามาทำแค่เพียงวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเปิดเผย และไม่ต้องแยกจากกันอีก น้องจะรอ พี่จะทำให้สำเร็จ Wanted, you scumbag. Look who's the low life now, you stupid man. เฮ้ยโหเฮ้ย เดินไม่ดูตามาตาเรือลูกค้ากูตกใจหมดแล้วเนี่ย มึงเข็นหาอะไรไว้กูเลย โอ้โห มึงนี่ปากหมานะเนี่ย มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใคร มึงก็คน กูก็คน ทุกคนเป็นคนเท่ากัน อย่ามาดูถูกกันเว้ยเฮ้ย Preach. Ooh. I don't like that everybody's resorting to violence all the time, but this man needs to get a piece of his own medicine. How you like that? Maybe you should stop because I want him to go to jail. Ew. Sucks to be you. It bugs me how freely this woman just walks into his room.
I mean, I know it's her house, but whatever. Girl, you can't just be walking up in here like you own the place. I know she owns the place, but whatever. Go away, lady. Grandma got some nice bling, though. Oh, no. Ugh.รีบถอดผ้าออกก่อนเถอะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายหมด เดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ เดี๋ยวผมเช็ดเองได้ เสด็จย่า Someone could have made a noise. Someone could have been to make them know that they were being watched. They were putting on a performance for this wicked woman. Look at her face. Oh my god. She's terrifying. Oh my god. I know she didn't. นี่อะไร อะไร Ain't no way. Ain't no way I'm getting on my knees for this woman. I'm snatching that back out of her hand. และมั่นใจต่อกันและกัน เราสองคนรู้สึกต่อกัน เช่นหนุ่มสาวที่รักใคร่และปรารถนาดีต่อการจะพึงกระทำผมไม่เคยอยากหลบเล่นหรือปิดซ่อน ความรักของผมกับน้องรติแม้เพียงสักนิด เพราะผมมั่นใจ และแน่ใจ และไม่คิดจะแปลเปลี่ยน ผมขอรับแกคืนด้วยครับ Snatch it. I'm not waiting for her to go and throw it in the rain or something. Just take it. งานแต่งของหลานกับหญิงพาย่าจะให้พ่อราม Huh? ทูลขอพระราชทานน้ำสัง หลานเข้าใจใช่ไหม ว่าย่ายอมตาย Then ดี die. กว่าอับอายไปชั่วชีวิต Go ahead. You've lived a long life, Grandma. Sorry, not sorry, but go ahead and rest peacefully. อยู่ในมือหลานแล้ว จะกระทำสิ่งใด ก็ขอให้นึกถึงผลที่ตามมาด้วย She said she would rather just let her go. Goodbye. Can you imagine hearing that from your own grandmother? I'd rather die than see you happy is basically what she just said. เสด็จย่าช่วยยกเลิกการขอพระราชทานน้ำสั่งได้ไหมครับ เสด็จย่ากำลังใช้มันเป็นเงื่อนไขในการบีบ I will force you to marry. หลานขอร้อง แต่ย่าทำทุกอย่างเพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของตระกูลเรา แต่นี่มันชีวิตของหลาน ไม่ใช่ชีวิตของเสด็จย่า และไม่ใช่ชีวิตของใครในตระกูลนี้ทั้งนั้นนะครับ ตะที หลานฟังนะ หลานเป็นคนของตระกูลวิสุทธ์
ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามอำเภอใจ You're not ที่จะสร้าง free. ความเสื่อมเสียให้กับตระกูลของย่า Wow, you're not free to do things. Wow. แล้วย่าจะไม่ยอมให้หลานเด็ดขาด Wow. เสด็จย่าครับ เสด็จย่าต้องให้หลานคนนี้ตายก่อนใช่หรือไม่ เสด็จย่าถึงจะยอมปล่อยหลานไป Ooh. ออกไป Oh, now he said that. I really am scared he's gonna die. Someone's gonna die, you guys. I can just feel it. I can feel it. This is not gonna end happily. This is not going to end happily. Ooh. ดื่มน้ำขิงร้อนๆก่อนนะเจ้าค่ะ คืนนี้จะได้หลับสบาย พี่แจ่มพี่กุย ถ้าเราไม่ทำตามงานพระราชทานน้ำสัง จะเกิดอะไรขึ้นหรอ ถือว่าเป็นความผิดมหันต์เลยเจ้าค่ะ What? เป็นอาญาต่อแผ่นดินเจ้าค่ะ Oh no. Oh, someone's gonna die, you guys. I don't think nobody's making it out this happy. I don't think. I really don't think anybody's gonna make it out happy. นี่ฉันต้องทำเช่นใดดี This is probably where he's gonna turn around and tell T to go and get married and do what Grandma says. That boat to France sounds a lot more appealing now, doesn't it? Mm-hmm. และเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในค่ำคืนนี้ ต่อจากนี้ทั้งกายและใจของน้อง จะคิดคำนึงถึงแต่พิธี แต่เพียงผู้เดียวเช่นกันใหญ่ชะตานำพาฝั่งฟ้าที่แสนให้พบผ่านเพียงพัดผ่านพาเพื่อพรากไป พี่ยังไม่รู้หรอกว่า พี่ต้องทำอย่างไรให้ความรักของเราสองคนเป็นจริง แต่ขอเพียงน้องรติไม่ถอดใจจากพี่ พี่ก็จะไม่ยอมแพ้ และพี่จะทำทุกอย่าง ให้เราได้อยู่ด้วยกันเช่นคู่รักคู่อื่น แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใด หรือแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตามบันทึกไว้ว่าเคยมีรักที่แสนงดงามบังเกิดในส่วนหนึ่งของหัวใจโอบกายบนนั้นช่วยขอตอบฉันทีได้หรือไม่หากจะขอให้ใจบันทึกพิธีไปกับพี่ Oh yes, run away. กับผมฝากบอกว่ามันขอตอบแทนบุญคุณด้วยการนี้ ให้คุณชายกับคุณรติอยู่บ้านมานานเท่าที่ต้องการเลยขอรับ Wait, who said that? I'm sorry, what did he say? คุณชายกับคุณน้องกับผมฝากบอกว่า มันขอตอบแทนบุญคุณด้วยการนี้ ให้คุณชายกับคุณรติอยู่บ้านมานานเท่าที่ต้องการเลยขอรับ Is that Meg? Is he talking about Meg? I think maybe. Did they run away to his mom's property and now he's inviting these two? Go. Flee. I'm telling you right now. ยังไม่ยก They need to go. คนสมรสระหว่างคุณชายกับคุณหญิงพา ตอนนี้ผู้คนกำลังเตรียมงานกันยกใหญ่ ยังไงเราก็ต้องจากกัน เรามามีความสุขในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ ด้วยกันจนวันสุดท้ายเถิด ข้าอยากอยู่กับเองแบบนี้ไปตลอด จารึกรัติชา
เมื่อไรที่พี่คิดถึงน้อง ก็ให้เขียนสมุดบันทึกเล่มนี้ แล้วเก็บทุกความทรงจำเอาไว้เพื่อน้อง Hey. You guys, I'm scared. I'm terrified how this is gonna end. There's 2 episodes left. Episode 11. I'm scared to watch it. The cursed episode, you guys. Terrible things are gonna happen. I just know it. Okay, these last 2 episodes have been not so great for either couple, and I fear that episode 11 is gonna be the worst. It looks like Rati might be finally leaving. T should go with him. I would go. If it was me, I would go. I'm sorry, not sorry, but I'm leaving you behind, Grandma, with your threats. Trying to force marriage. No, I hate forced marriages, you guys. I hate it. So I would leave if I was T. Especially now knowing that Lady Pa has somebody in her life who she genuinely has affection towards, and she's being forced to marry this man she doesn't love. And I was scared like in a previous episode, I was scared that maybe she would marry him thinking, oh yeah, he'll eventually love me or whatever, you know, but she actually has somebody who she loves and she's happy with that person. And now she's being forced to marry somebody she doesn't love. And like, on the one hand, she's doing him a favor. She's doing T a favor because honestly, she could just break off this marriage, right? She could just tell her dad, I don't want to marry him. But she's not doing that. So she's technically doing him a favor by continuing this fake marriage and inviting people and all of that stuff. And if they do get married, they both know, you know, what's up. It's going to be a lavender marriage, but it's not fair to her because she likes somebody. She could actually marry this French man. He's not of a lower class than her. Well, I guess he is, but not so low that it's impossible for them to not get married, right? And it's a boy-girl situation instead of a boy-boy situation, which is like the big issue here for Grandma and the rest of them, is that T likes another boy. So it could be easy for Lady Pa to just be like, I'm just gonna back out right now and marry this guy. Because I mean, I'm scared for them. I know I keep saying that, but I have genuine fear of these kinds of situations because they never end well. They never end well. And like, bruh, y'all, I need for this to end happily, okay? I hate sad endings. I hate them. I hate them. And I hate open endings as well. Like, you know, Rati could go back to France and they could like send letters and the show ends with them being apart but happy. No, I don't like that. I don't like that, okay? That's kind of how oh god, I feel you linger in the air. That's kind of how that ended. Like, they were separated, but we were going to be getting a season 2. There was promises that they were going to get back together, but that never happened and I am pissed. Okay, this can't have like an open ending, like a will they, won't they, maybe one day in the future, you know, kind of thing. I need a happy ending. I don't like sad endings. And I'm scared. I loved the justice that happened though in this episode for Detch's dad because serves you right. Serves you right. I don't want him to die. I want him to go to jail. I want him to pay for all the crimes that he's committed in this drama. The way he was so rude to everyone. Rati, his mom, the other servants in his house, Meg, for no reason other than they are of a lower class than him. Like, bro, get over yourself. Like, literally get over yourself. Because now look at the position you're in. You're a wanted man and you're lower than everybody else because you don't even have a job no more. You've been demoted. You're on the run. You're scum. And bruh, I'm telling you, I felt really good when that guy first started like beating him up, but after a time when all those other people joined in, I was like, maybe we should stop now. Okay, this is a bit much. That was a bit much. I want him to go to jail. So I hope that after his little beating there,
they realize who he is and they call the cops and he gets put in prison or wherever. Because I don't think he's gonna, like, if he goes to prison and he serves his time, I don't think he's gonna be reinstated to the position which he had before. I don't think his father's gonna do that. So I'm hoping that he doesn't have any kind of standing in the family anymore. And I hope Mek and Detch are able to go back to the grandpa's house and he can help Mek with his hearing, like he said he was gonna do, and help them with school and for them to do the test, and then they can just go off and do whatever they need to do, you know? I hope that's the case. I really like the fact that Mek has invited them to come hide out at his house. That's nice. Boy, it's just so sad these times, these olden times. So glad I didn't grow up in the olden days. I wouldn't have made it, you guys. I wouldn't have. So yeah, happy for the 21st century. Anyway, I'm really glad that I managed to catch up with Memoir of Rati today. I am sad though that there's only 2 episodes left, because as upsetting as this drama is sometimes because of the topic, I'm very much enjoying it. So I'm kind of sad that it's going to end soon. But maybe it needs to, because it's stressing me out a little bit. Just the smallest amount, it's stressing me out. Anyway, whatever. Thank you so much for watching episode 10 with me. I will see you in episode 11. Bye.